Bones, soi Aida. Güei vamos falar de por qué compramos ahora luces LED y por qué dicen que consumen menos electricidá. LED, que vien de diodu emisor de lluz en inglés, ta basáu en unos semiconductores qu'emiten lluz por el fenómenu de fotoluminiscencia. Estos semiconductores, al pasa-yos una corriente eléctrica por ellos, provocamos que los electrones camuden de una zona de carga negativa a otra zona de carga positiva. Los electrones tienen mayor enerxía según tean en orbitales más llonxanos del núcleu. Los electrones que camudaban a la zona de carga positiva entran dientro de los orbitales. Esto fai que tengan una menor enerxía. Esa diferencia d'enerxía ye emitida en forma de lluz visible, como podemos ver. Según el color que queramos utilizar en los LEDs, vamos a utilizar unos materiales u otros que emitan una lonxitud d'onda diferente. Vémonos nel siguiente capítulu del llaboratoriu.